Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. TAF Africa Global, wolu le office daa sooneyaariŋ baa soto ali ye i la Madiba Malloo kono miŋ be TAF Brufut Garden silabaa kaŋ. Niŋ commercial officeolu duŋ, i niŋ 24 hour security system le naata, standby generator, air condition, conference room miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la staffsolu si ali la miitinoo soto jee, aniŋ fansuŋ cash power. Niŋ i ye a tara i be officeolu ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a warata, niŋ i ye a tara i be officeolu ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko puru moolu ye naa i tara jee i te bataa la, niŋ i ye a tara i be officeolu ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la dookuwo be ɲoo moyi la, wo te i la ɲiniroo bee daafaa, kaatuŋ TAF Africa Global ye ɲiŋ commercial officeolu le soto ali ye i la TAF Madiba Mall bumbaa kono miŋ be Brufut Garden silabaa kaŋ. N na telefoŋ bundaalu kumandi baŋ, miŋ mu 733 3363, 733 3363, hani kabiŋ email info@tafafricaglobal.com. Ali abaraka. Damansena, Damansena, i te wuli sinoo. Yeah. I ko ɲaadi, Bulli Soap Extras le, baadiŋolu, jaakaloo banta. Bulli Soap Extras le naata, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Bulli Soap number 1 bala jee doroŋ, Brikama Police Stationoo ɲaatiliŋo la, Brikama saatee kono. I naata le de, i ko feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara sola jooraŋo loŋ, i ka a bee le waafi. Aniŋ feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara wo le niŋ canneloolu ka taa, i ka a bee le waafi. Anduŋ miŋ ye itolu la kuwo diyaa, niŋ i ye ɲinnu saŋ itolu bulu fo ka baŋ, itolu faŋolu la technicianoo le ka taa fo i yaa, i ye i muumee bee fix ali ye. Baadiŋolu, walla n ka muŋ ne batu ɲiŋ kuu diimaa la? Anduŋ ate Bulli Soap Extra, i ye faanalu soto ali ye le minnu ye a loŋ ko i ka i charge, anduŋ i ka i deŋ fanaŋ i niŋ i la remoteolu. I naata i ye faanalu siifaa bee soto ali ye minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ka i londi le walla i ka i laa. I maŋ naa daŋ wo la, i ko adaptaalu aniŋ solar boxolu minnu ye a loŋ ko bolisi saba le ka tara i la walla bolisi naani. I ye table standalu soto ali ye le, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, water dispenser, stabilizer, bolisolu minnu ye a loŋ ko i ka i charge hani i ye kuraŋo faa, ite buka a kalamuta. Moto batterylu minnu ye a loŋ ko originalolu loŋ, a siifaa wo siifaa, aniŋ original solar batterylu, aniŋ remote batterylu, ka taa fo i la ɲiŋ electrical ironolu puru dookuulaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ko ɲiŋ borehole masiŋo aniŋ ɲiŋ televisionolu miŋ be jamaani kutoo kono, flat screen aniŋ smart TV, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. Anduŋ i ye i la antennolu fanaŋ soto ali ye le, aniŋ satellite diskolu, ɲinnu bee le be yaa, a siifaa wo siifaa. Walla baadiŋolu, Bulli Soap Extras. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly. Aleykum, baadiŋ lamoyilaalu, ŋa alu kontoŋ, alu toolu niŋ alu kontoŋ, aniŋ alu jamu niŋ senuŋ, aniŋ alu be waatoo meŋ to, aniŋ alu be daa wo daa. Ka ali bisimila kibaarolu to meŋ ka bo ali koddaa to 99.9, meŋ keta Home Digital FM ti, jamaa ka a kumandi Suu Radio la. M baadiŋolu, bii kibaarolu, m be bondi la kibaari kayitoolu bala, wo le keta Standard Newspaper la kibaari kayitoo, Point Newspaper la kibaari kayitoo, aniŋ fanaŋ kibaarolu be m bulu jaŋ mennu ye a loŋ ko m be wolu fanaŋ naati la le jaŋ to. M baadiŋolu, n si naa jiibee ka ali kunto kibaarolu la bii, m be ŋa meŋ soto ali jaŋ. Ali be a moyi la kibaarolu to, dipiteelu mennu ye a loŋ ko wo le bankoo kaŋ jaŋ, moolu soto mennu ye a loŋ ko i ye dandalaa ko de ɲiŋ bankoo la marankaŋ kutoo meŋ ye a loŋ ko wo le tuŋ kanta, i si ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i si soŋ a ye taa puru banku moolu ye kartewolu fayi fo i be soŋ na a la fo i te soŋ na a la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali be a moyi la kibaarolu to, minista kundaa meŋ mariŋ kenolu niŋ masakundaariŋolu kuwo la bankoo kaŋ jaŋ, i fanaŋ naata ka diyaamu kuu to meŋ ye a loŋ ko kene kuwo to, meŋ ye a loŋ ko i ye tuumi jee baake ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali be a moyi la kibaarolu to, Rohey Malick Lowe meŋ ye a loŋ ko ate le mayor ti Banjul City Council, i ye a tomboŋ ne ka a bulandi president kono meŋ ye a loŋ ko a be ɲinindiroo ke la, ate wo president yaa palaasoo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu Afrika la banku baalu ti, meŋ ye a loŋ ko Afrika la moofindiŋolu la bankoolu la kapitalolu la ɲaatonkoolu la, i la ko president yaa ka wo kafoo ɲiŋ kono, i ye a tomboŋ wo moolu kono. M baadiŋolu, ali be a moyi la kibaarolu to, ECOMIG, i ko i la soojari fuloolu mennu ye a loŋ ko i ye i muta nuŋ bankoo kaŋ jaŋ terema luwaa i ye a tiɲaa, moolu le meŋ ye a loŋ ko i ye i sendi le i la bankoo kaŋ. Ali be a moyi la kibaarolu to, m be ɲiŋ temoo to bankoo la dipiteelu, i be dipitee buŋo to, i be kacaalu ke kaŋ ɲiŋ kuu la meŋ ye a loŋ ko be sujuriŋ ɲiŋ marankaŋ kutoo la, fo i ɲanta ka soŋ a la a ye taa niŋ moolu, banku moolu kaŋ, ka soŋ a la ka kartewo fayi a kuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲoo saba baa sotota jee, wo ɲoo saboo sotota jumaa le teema, aniŋ muŋ ne fota jee, m be wolu naati la le n na kibaarolu kono. M baadiŋolu, ali si tara n fee ɲaato domandiŋ, ɲiŋ ɲoŋ kibaaru jamaa, m be wolu naati la jaŋ, ka kuloolu niŋ suboolu bondi ali ɲoo to, ka i koyindi ali ko, perekanu. Baadiŋ meŋ ka doso tenteŋ ali ye kibaarolu maarufoo faŋo kono, temoo naŋ bo data kibaari la meŋ ye a loŋ ko m be a bondi la Standard, m be a bondi la Foroyaa Newspaper la kibaari kayitoo bala, ndaa keta kibaari ti a be sujuriŋ meŋ na. Wo le keta Honorable Lawyer Ousainou Darboe meŋ ye a loŋ ko ate le mu Secretary General ti aniŋ party leader United Democratic Party, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye a kaŋo dii bankoo la dipiteelu la ka a yitandi i la ko de ɲiŋ bankoo la marankaŋ kutoo meŋ ye a loŋ ko wo le tuŋ kanta a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si soŋ a la, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ a ye a yitandi. Hani kabi Ousainou Darboe, a tententa a be diyaamu la a ye a yitandi ko niŋ i ye a jiibee bankoo la ɲiŋ marankaŋo feŋ ne meŋ ye a loŋ ko de banku diŋolu i taata wolu le kaŋ anduŋ i la miiriyaalu ye a landi ɲiŋ marankaŋo koto. A koto feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a be bankoo la dipiteelu a be i kumandi i si soŋ a la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko a be a la kumakaŋo la a be foloo la meŋ na wo le keta jamaa la kontondiroo meŋ mu assalamu alaikum. A ko a be ali kontoŋ na bankoo la dipiteelu ka a yitandi ali la ko de aniŋ a ɲoŋ politicienolu mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko m be waati le to, waatoo meŋ ye a loŋ ko taarika waati le mu. A ko n si ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko taarikoo ɲaaɲimmaa n si wo soto ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ to. A ko m be waati le to meŋ ye a loŋ ko de taarika le mu, meŋ ye a loŋ ko a taarikoo be tu la ɲiŋ bankoo la, ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ɲiŋ ye a yitandi. A tententa a be diyaamu la, a ko niŋ i naata a jiibee ɲiŋ marankaŋo mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko n si politikolu jenkendi kara la, n si kuu kotoŋ jenkendi kara la, bari ŋa Gambi bankoo duŋ ŋa a tambindi, kaatu ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. A ko ɲiŋ marankaŋo duŋ i ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ka soŋ a la. A ko sanji 22 kuŋ kiliŋ mararoo meŋ be a kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ko mararoo ka a jenkendi kara la. A ko n futata wo waatoo le ti, waatoo meŋ ye a loŋ ko demokarasi, n si soŋ wo la anduŋ n si a sembentuyaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko anduŋ niŋ i naata ɲiŋ marankaŋo jiibee feŋ ne meŋ ye a loŋ ko de, a ko kuu jamaalu wolu le be jee meŋ ye a loŋ ko a ye siloo dii bankoo moolu bee la bankoo kaŋ jaŋ ne. Anduŋ a ye moolu bee kandi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A koto marankaŋo duŋ ka soŋ a la, a ko a be kummaa la baake. A ko anduŋ bankoo la dipiteelu si a loŋ ko i be waatoo le to, waatoo meŋ ye a loŋ ko de, itolu le be bankoo moolu niŋ ɲiŋ marankaŋo to, marankaŋo meŋ ye a loŋ ko bankoo moolu kaŋo tuta wo le to, ka a je ko bankoo moolu si londi ke i la bankoo mara noo la ɲaameŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi ko niŋ i naata jiibee kabiriŋ December karoo tili 1 2016 saŋo la, biriŋ faliŋo keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko bankoo be falindiri jamaa le ke kaŋ, wo ye a tinna kuu jamaa loota a daa booloo kono Janneh Commission, ka taa ɲiŋ commission meŋ loota ka bankoo la marankaŋo ka a faliŋ, aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu TRRC ti, tooɲaa commission, wolu bee loota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko niŋ i naata a jiibee, a ko niŋ wolu bee keta bankoo kaŋ jaŋ fo a naata fo sinfaalu bee taata a tara ka dii peresidaŋo la, marankaŋo ɲiŋ taata a dii la dipiteelu la fo a futata ɲiŋ temboo to. A ko dipiteelu ɲanta ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko taarikoo ɲaaɲimmaa i si wo jiibee de, anduŋ i si ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i kana soŋ itolu le ke naanewo ti banku moolu niŋ i la mara kaŋo teema, meŋ ye a loŋ ko i be tu la banku moolu bulu ka a je ko i la bankoo jumaa le be a mara la, aniŋ a be mara la ɲaameŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ to. Hani kabi m baadiŋ si tenteŋ kibaaroolu to, moo doolu fanaŋ soto meŋ ye a loŋ ko Standard Newspaper fanaŋ ye wo kibaaroo safee. Bankoo kaŋ jaŋ i ye dandaroo ke bankoo la dipiteelu la ɲiŋ bankoo la marankaŋo kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ to. I ye a yitandi ko kafoolu soto bankoo kaŋ aniŋ moo kuŋ kiliŋ naa jamaalu, mennu ye a loŋ ko i ye safeeroo ke social media, mennu ye a loŋ ko i ye a yitandi ko de, ate bankoo la dipiteelu si ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ marankaŋo, i si soŋ a la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko kaatuŋ bankoo president meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow ti, a ye a yitandi duŋ fanaŋ ko niŋ i naata a jiibee, a ko 2021 president karte faŋo be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Bari niŋ i naata a jiibee bankoo la ɲiŋ marankaŋo, ka a je ko a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye tenteŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A mu feŋ ne walla mbaa a ye loo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a be tu la banku diŋo ne bulu. Wo be soto la ɲaadii fo dipiteelu i si a tambindi wolu kundaa ɲiŋ INA-toolu kaŋ. Anduŋ ɲiŋ kafoolu, a daa bolo kono fondinkee kafoolu ye a yitandi ko niŋ a ye a tara dipiteelu duŋ i maŋ soŋ ate ɲiŋ marankaŋo ɲiŋ na, wo le ɲiŋ ti ko i be sondiŋ marankaŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le mu 1997 constitution to. Hani kabii kafoolu soto bankoo kaŋ jaŋ mennu ye a loŋ ko i ye i kaŋo dii a daa bolo kono Citizens Alliance. Wo fanaŋ mu political party le bankoo kaŋ jaŋ mennu ye a loŋ ko i fanaŋ duŋ ye safeeroolu ke, ka a yitandi ko de ate ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ marankaŋ kutoo ɲiŋ ti, i ye kumandiroo ke bankoo la dipitee buŋo ti ko i si ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko de, i be taarika waati le to, bari i si soŋ taarikoo ɲaa ɲimmaa saloo la fannaa ɲiŋ na. I ko niŋ i naata 1997 constitution o jiibee, marankaŋ ne meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh niŋ a la moolu ye meŋ loo bankoo kaŋ jaŋ, kuu jamaa le wolu le be a kono meŋ ye a loŋ ko a ye banku moolu a ye i batandi, anduŋ a maŋ i la ɲantoo dii i la bankoo kaŋ jaŋ. I ko niŋ faliŋo naata ke ka a je ko de, ɲiŋ marankaŋ kutoo ye loo bankoo kaŋ jaŋ, i ko de bankoo la dipiteelu si ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i si soŋ taarikoo ɲaa ɲimmaa ye suutee ɲiŋ bankoo kaŋ de. I ko anduŋ niŋ a ye a tara i maŋ soŋ ɲiŋ na, wo le ɲiŋ ti ko i be banku moolu i be i tu la feŋ ne kono, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ate wo marankaŋ ti, meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu jamaa i ye a koolu, i ye a bayi le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko nuŋ ŋa bankoo duŋ ŋa a tambindi, ŋa naa ŋa ke kiliŋ ti, ko n keta noo kiliŋ ti ɲaameŋ ka faliŋo ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko to ka ɲiŋ marankaŋo duŋ ka a fanaŋ duŋ ka a faliŋ. I ko i sonta ko a be temboo meŋ to, a be dipiteelu le bulu. I ko to i be ɲiŋ dipiteelu, i be i kumandi la, ka a fo i ye ko i si ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i si soŋ ɲiŋ marankaŋo duŋ i ye soŋ a ye tambi ka taa bankoo moolu kaŋ. Kaatuŋ ko m be ɲiŋ tembo itolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko marankaŋo itolu le be a niŋ moolu teema, fo i be soŋ na a la, fo i te soŋ na a la. Moolu meŋ ye fondinkeelu kafoo la fannaa la meŋ ye a siɲee wo to, wo le mu Baboucarr Ɲaŋ ti, meŋ keta fondinkee kafu jamaalu ti, meŋ niŋ kafuta ɲoo ma, i fanaŋ ye safeeroo ke ka i kaŋo dii dipiteelu la puru ɲiŋ marankaŋo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si soŋ a ye tambi i bulu ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ to. M baadiŋolu, hani kabii n si tenteŋ kibaaroo kono, n si naa jiibee ka ali ɲiŋ kibaari doo la, meŋ ye a loŋ ko a be sujuriŋ meŋ na, wo le keta ECOMIG ti. ECOMIG itolu mu soojaroolu le meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ kabiriŋ 2017. Senegalinkoolu la soojari fula, mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ ECOMIG i be wolu le tooyaa la bankoo kaŋ jaŋ, m be ɲiŋ tembo to i ye i muta nuŋ koomanto, biriŋ duŋ i ko i tere ma luwaa duŋ, i ye i lotiɲaa nuŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ to. Bari i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ tembo to, i ko i ye i seendi le ka taa i wuluu bankoo kaŋ, a suutita meŋ na wo le ɲiŋ ti ko i ye luwaa i ye wo lotiɲaa bankoo kaŋ jaŋ. ECOMIG kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le bota i la kibaari kundaa to, i ye a yitandi ko itolu mu kafu le ti meŋ ye a loŋ ko i be bankoolu meŋ kaŋ luwaa, meŋ ye siyo bankoolu kaŋ aniŋ luwaalu meŋ ye a loŋ ko i ka taama wolu le la, i ka i horomaa, i ye i buuɲaa. I ko to duŋ aniŋ i te soŋ na moo ye naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i tere itolu kono, i ye luwaa i ye a tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Woto wo le ye a tinna ɲiŋ sinfaa duŋ i ye a taa, ka a je ko i la ɲiŋ Senegal soojari fuloo meŋ ye a loŋ ko i ye luwaa tiɲaa bankoo kaŋ jaŋ, i ye i seendi i wuluu bankoo kaŋ ne. Anduŋ niŋ i futata wo dinkiraa ɲiŋ to, i be luwaalu laa la i kaŋ ne ko i ɲanta ka a laa i kaŋ ɲaameŋ. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko de, ɲiŋ mu dondallaa le ka taa moolu bee kaŋ, mennu ye a loŋ ko wo le mu ECOMIG la soojaroolu ti mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a yitandi i la ko i be bankoo meŋ kaŋ jaŋ, luwaa meŋ be jee, i ye a horomaa, i ye a buuɲaa, niŋ i ye a tiɲaa, i la kuruloolu meŋ be i bulu, i be wo kuruloolu, i be a laa la i kaŋ ne, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. M baadiŋ, kabii n si tenteŋ kibaaroolu kono, Mayor Rohey Malick Lowe, a fanaŋ daa be moolu kono meŋ ye a loŋ ko i ye wolu tomboŋ moofinduula kapitaloolu la ɲaatonkoolu la kafu baa, meŋ be keriŋ puru ka ke president wo kafoo ɲiŋ to de, ate ɲiŋ mayor i ye a tomboŋ de. Ate Rohey Malick Lowe meŋ ye a loŋ ko ate le mayor ti Banjul City Council, a daa be moolu kono meŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ ne ate Afrika ɲiŋ banku 54 moofinduula kapitaloolu, i la ɲaatonkoolu la kafu baa meŋ ye a loŋ ko wolu be looriŋ Afrika kono jaŋ. Ate niŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲoo seeyaa ke la ka ke president wo kafoo kono, wo le Mohamed Seddik meŋ ye a loŋ ko ate be Rabat le Morocco, Madame El Wadani meŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ wo le mu Dakar ti Senegal bankoo kaŋ, Julian Kaduya meŋ ye a loŋ ko ate bota daameŋ to wo le Malawi bankoo kaŋ ti. Ɲinnu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲinindiri ke la ate moofinduula ɲiŋ kapitaloolu la ɲaatonkoolu la ate ɲiŋ kafu baa ɲiŋ na ka ke president wo kafoo ɲiŋ to. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko, ate ɲiŋ mayor meŋ ye a loŋ ko wo le mu Rohey Malick Lowe ti, a sonta ate ɲiŋ tombondiroo meŋ ye a loŋ ko i ye a ke a la puru ka ɲinindiri ke, Ate wo palaasi kummaa baa la ate ɲiŋ moo fintoo kono jaŋ to. I ye a yitandi ko ɲiŋ Banjul mayor, moo le meŋ ye a loŋ ko i ko ate le foloo keta ate musoo ti ka ɲiŋ palaasi baa meŋ keta mayoryaa palaasoo ti, ka a mara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bankoo ɲiŋ na taarikoo to. I ko de, ate ɲiŋ palaasoo meŋ ye a loŋ ko a ye a ɲaatiliŋ wo la ka a ɲini, meŋ mu moo fintoo la ɲiŋ ɲaatonkoolu la, walla moo fintoo la kapitaloolu la ɲaatonkoolu, i ko niŋ a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a tara a ye gaɲeeri ke wo palaasoo ɲiŋ na ka ke président wo kafoolu ɲiŋ to, a be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko kafoolu ɲiŋ na ɲaatotaa, aniŋ kafoolu la beŋolu be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko atelu be tara wo kuwolu bee kunna, ate wo janniŋ a la wuccoo be baŋ na wo dinkiraalu ɲiŋ to. I ye a yitandi ko ɲiŋ banku 454, i ko ɲinnu bee mu bankoo meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a tara tommondiroo ke meŋ na, ka ke président ate ɲiŋ kafoo ɲiŋ kono, ite le ka tara jiibeeri ke kaŋ, aduŋ ite le ka ke président wo kafoolu bee la, wo bankoolu bee la, niŋ ate kafoolu ɲiŋ na beŋolu naata. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko de, i ye a tomboŋ fanaŋ puru ka diyaamoo ke moo fintoo la kafu, moo fintoo i la musoolu tooyaa la, ate duniyaa la wo beŋ baa to meŋ ye a loŋ ko wo le mu United Nations General Assembly session, 75 session. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko ate ɲiŋ mayor meŋ ye a loŋ ko ate le Banjul, i ko a sonta fanaŋ wo la le de, anduŋ a bi taa la meŋ ye a loŋ ko a be ke la, ate September karoo tili 21 ɲiŋ 2027 meŋ be a kono, talaŋ 12 niŋ a tambita miniti 30, ate jaŋ waatoo la, anduŋ beŋo ɲiŋ i be a ke la daameŋ to, wo le mu ate duniyaa la ɲiŋ jamaa labaŋ dinkiraa doo ti, i ka meŋ kumandi Zoom, a be muna faŋ na wo le la, ka a daa ke duniyaa la ɲiŋ beŋ baa to, meŋ ye a loŋ ko moo fintoo le ye a tomboŋ i la musoolu fannaa la, puru ka kacaa ke musoolu la fannaa la, meŋ be sujuriŋ ate ɲiŋ koleyaa kuuraŋo meŋ be duniyaa kono, meŋ mu coronavirus, aniŋ muŋ ne be ke la ɲaatotaa ti moo fintoo ye aniŋ musoolu ate ɲiŋ duniyaa kono, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. M baadiŋ, se tenteŋ kibaaroo kono, minista kundaa meŋ mariŋ kenoo niŋ mansakundaariŋ kuwo la bankoo kaŋ jaŋ, wo le duŋ fanaŋ ye jaabiroo ke, kibaari le meŋ ye a loŋ ko a bota nuŋ Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala koomanto meŋ be sujuriŋ Gambia diŋo doo la meŋ ye a loŋ ko a be Amerika bankoo le kaŋ, Muhammadu Jawara. Meŋ ye a loŋ ko a ye tuumiroo ke ka a fo ko minista kundaa meŋ mariŋ mansakundaariŋo niŋ kenoo la aniŋ seefoo meŋ ye a loŋ ko wo le be Kombo Tilibo la, ɲinnu mu moolu le meŋ ye a loŋ ko de, i be siŋo loo kaŋ kene kuwo doo meŋ ye a loŋ ko ate niŋ Abel Thomas, aniŋ wo le be ɲoo saboo la kenoo doo la kuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Jawara, a ye tuumiroo ke de, a ye a fo ko kenoo ɲiŋ mu kene le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a saŋ nuŋ Suleiman Jawara le, aniŋ Suleiman Jawara, ate niŋ wo le kenoo saŋ Muhammadu Ture bulu meŋ ye a loŋ ko a be Piraŋ saataloo kono. I ye a yitandi ko kenoo ɲiŋ naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Abel Thomas, wo fanaŋ naata ke kenoo ɲiŋ dinkiraa doo kuntu, a ye a waafi Muhammadu Jagana ma ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Ate minista kundaa ye a la balaŋo duŋ, i ye a yitandi baake ate kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le bota ate ɲiŋ Jawara kundankoo ɲiŋ na fannaa ɲiŋ to. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko, i ye meŋ kalamuta wo le ɲiŋ ti ko a si ke noo ɲiŋ Jawara kundankoo ko moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiŋ kuwolu a maŋ i fahaamu, meŋ ye a loŋ ko wo le be sujuriŋ ate ɲiŋ kenoo ɲiŋ na fannaa ɲiŋ na. N si naa jiibeeri ke a la kumakaŋo ɲiŋ faŋo na meŋ ye a loŋ ko wo le mu kumakaŋ loo jaŋ baa ti meŋ bota ɲiŋ minista kundaa ɲiŋ na fannaa ɲiŋ na. Minista kundaa meŋ mariŋ kenoolu niŋ mansakundaa rewunu kuwo la bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko, i ko kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a bota nuŋ Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala meŋ ye a loŋ ko ka a fo ko itolu le be looriŋ, i ye siŋo loo ate ɲiŋ Jawara kundankoo meŋ keta Muhammadu Jawara, ate la ɲaatotaa ɲiŋ to kenoo ɲiŋ na fannaa la, meŋ ye a loŋ ko a be Piraŋ saataloo kono, i ko mu kumakaŋ ne meŋ ye a loŋ ko fuufaltoo le mu, i ko a maŋ tara laariŋ bulu kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Minista kundaa ye a yitandi ko Jawara ye kumakaŋo meŋ fo, kumakaŋ ne meŋ ye a loŋ ko i ko itolu maŋ soŋ wo kuwolu la, i ye a yitandi. I ye a yitandi fanaŋ ko niŋ i naata a jiibee, i ko ɲiŋ kenoo ɲiŋ mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko diyaamoo a be a kono le waati jaŋ na. Anduŋ i ye a yitandi ko biriŋ ate ɲiŋ minista kundaa ye ɲiŋ kuwolu kalamuta, i ye kumandiroo ke ɲiŋ fannaa fuloolu bee la meŋ ye a loŋ ko i niŋ i kataata. Daameŋ ye a loŋ ko meŋ ye ɲiŋ kenoo ɲiŋ faŋo waafi ɲiŋ Jawara kundankoo ma, ate faŋo naata ka a tooɲandi ko kenoo feŋ ne meŋ ye a loŋ ko de, a waafita moo fula bee ma le wo dinkiraa ɲiŋ to. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko niŋ i naata a jiibee kenoo October karoo tili 7, 2020 saŋo meŋ be a kono, Department of Physical Planning, aniŋ mala bankoo la kundaa meŋ mariŋ kedoolu kuwo la bankoo kaŋ jaŋ. I ko i ye kumakaŋ soto meŋ ye a loŋ ko ripootoo a bota Muhammadu A. Jawara bulu aniŋ Suleymana Jawara, ka a yitandi ko i la kenoo meŋ be Piraŋ, ko kene le meŋ ye a loŋ ko i ye a saŋ Muhammadu Ture bulu, ko a kenoo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a waafi le. Wo naŋ duŋ kenoo ɲiŋ naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ko i ye a kuwolu kisikisi, i naata ka a tara ko kundaa meŋ ye a loŋ ko i be kuma la Lims Organic Farm, i ko mu dinkiraa daa meŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ ye kenoo soto wo dinkiraa ɲiŋ to daa meŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ Muhammadu Ture kiliŋ wo le ye a dii i la, ate May karoo tili 8, year 2000 saŋo ɲiŋ na. I ye a yitandi ko niŋ i naata a jiibee wo to ɲiŋ kene kiliŋ, moo fula wolu le be ɲoo saba kaŋ, anduŋ moo kiliŋ wo le ɲiŋ kenoolu bee waafi ate ɲiŋ moo fuloolu bee ɲiŋ ma. I ye a yitandi ko wo le ye a tinna ate permanent secretary meŋ be ɲiŋ minista kundaa ɲiŋ to, aniŋ ate seefoo aniŋ alifaalu, mennu be wo kundaa ɲiŋ to, i ye kumandiroo ke ɲiŋ moolu la, i niŋ i ka tara ɲiŋ kenoo ɲiŋ na kuwo ɲiŋ na. I ye a yitandi ko Jawara, a ka kumakaŋo fo meŋ be sujuriŋ poliisoolu la kisikisiroo kundaa ɲiŋ, kisikisiroo ɲiŋ na. I ko mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko kisikisiroo ɲiŋ, a maŋ kumfaa foloo, wo le ye a tinna kuu maŋ taama wo kuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko niŋ a ye a tara Jawara ka a faŋ tintiŋ wo la, ka a fo ko de a be paree le puru ka taa ka i samba luwaalu to bankoo kaŋ jaŋ. I ko itolu be pareeriŋ ne, anduŋ i lafita a ye i samba luwaa to, anduŋ niŋ a ye i samba luwaa to, a be tara jee le, kaatu itolu maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a ke la, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. Baadiŋ, n si tenteŋ kibaaroolu kono. Tooɲaa komisionoo bankoo kaŋ, jamaa ka a kumandi TRRC la, wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi ko i la siyo be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be a daamuta la Teneŋ luŋ October karoo tili 12 ɲiŋ saŋo meŋ be a kono. Niŋ a la kiloo be a kaŋ, TRRC la siyo duŋ ye a londi nuŋ koomanto, a maŋ suju feŋ na fo wo jankaroo meŋ ye a loŋ ko wo le be duniyaa kono, COVID-19, meŋ ye a loŋ ko a ye duniyaa londi baake m be ɲiŋ temboo meŋ to. TRRC ye a yitandi ko de i la siyo duŋ be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a te mee la a be ke la koŋ ŋa luŋ meŋ fo a ye, anduŋ a be sujuriŋ meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko biriŋ i ye kisikisiroolu ke a kuwo ɲiŋ na, aniŋ i niŋ moolu kacaata, mennu ye a loŋ ko wolu le be moolu ye i la miiriyaalu dii la, i ko kaŋ i be i la siyo duŋ i be a dati la. TRRC, janniŋ i be i la siyo duŋ i be a londi la August karoo tili 4 ɲiŋ saŋo meŋ be a kono, moo meŋ bi taa kaaɲaŋ na moo 261, wolu le ye seedeyaaroo ke, lookuŋ 15 kono. I ye a yitandi kono ɲiŋ seedoolu, moo 195, wolu mu kewolu le ti. Moo 76, wolu mu musoolu le ti. Ɲinnu kono moo 200, wolu kono, wo bee kafuŋo wo le keta moo 261. Moo 170, wolu mu moolu le meŋ ye a loŋ ko mantooroo laata wolu kaŋ ne. Moo 46, wolu mu moolu le meŋ ye a loŋ ko i ye mantooroo, i ye a laa moolu kaŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i ye a kafu ɲoo ma, moo 261. Ɲinnu bee keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i kono, moolu soto mennu ye a loŋ ko wolu le seedeyaaroo ke, ate niŋ duniyaa la wo jamaa labaŋ dinkiraalu la, mennu ye a loŋ ko wolu le bankoo ye banta la. Fannaalu mennu ye a loŋ ko seedeyaaroolu keta wolu le la, a daaboolu kono July 22nd, 1994 coup d'État, aniŋ fanaŋ November karoo tili 11, 1994, ka taa fo 1995, moolu mennu ye a loŋ ko i ye i muta bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ i ye tajireyaa, i ye meŋ laa sojaroolu kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, mennu ye a loŋ i ka wolu kete wo Armed Forces Provisional Ruling Council, meŋ keta Yahya Jammeh la junta moolu ti. 1995, Tala Ousmane Koro Ceesay a la saayaa. 1996, Denton Bridge, boyinkaŋo meŋ ye a loŋ ko fani tiyolu ye a ke moolu kaŋ, mennu mu UDP nkoolu ti ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko mantooroo meŋ ye a loŋ ko a laata kibaaru taalaalu kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. Aniŋ fanaŋ Yahya Jammeh a la moo faa kundaa, meŋ mu jongulaalu ti, i ye moolu meŋ faa, i ye tajireyaa meŋ laa moolu kaŋ. Aniŋ fanaŋ karammoo taaliboolu mennu ye a loŋ ko i faata bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ April karoo tili 10 aniŋ tili 11, biriŋ karammoo dindiŋolu ye gerewoo ke bankoo kaŋ jaŋ, meŋ bi taa kaaɲaŋ na karammoo taaliboolu, walla karammoo taaliboolu moo 14, mennu faata bankoo kaŋ jaŋ aniŋ Red Crossolu. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko Yahya Jammeh, a ye a la buwaa jaburundoo meŋ, a ka buwaalu meŋ jaburundi, a ye meŋ ke 2009 saŋo la, aniŋ fanaŋ Banjul niŋ a la tundoolu to, ka taa fo daati bankoo la dinkiraa kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Yahya Jammeh, a ka a la kuuraŋ jaaroo, meŋ be ko HIV and AIDS, aniŋ porogaraamu, aniŋ jaara kotoonu, i ye wolu fanaŋ maa le. I ye a yitandi ko TRRC, i la naa kotoonoo be jiibeeroo ke la fannaa meŋ na, wo le keta wo NIL ti, i la kundaa, tiɲaaroo meŋ ye a laa bankudiŋolu kaŋ, aniŋ fanaŋ kiitiitee dinkiraalu, mennu ye a loŋ ko i ye i taa ka bayi moolu kaŋ jaŋ, ka kuu jawoolu laa moolu kaŋ, niŋ kiitiyolu la bankoolu kaŋ a be jiibee la. I la siyo kono jiibeeroo be ke la fanaŋ, 2005 saŋo la, moolu meŋ bi taa kaaɲaŋ na moo 56, mennu ye a loŋ ko moo finduu bankudiŋolu na, i ye i faa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A daaboolu kono Gaanankoolu moo 44, mennu ye a loŋ ko i ye i manta, i ye i faa nuŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko April karoo 2016, ate kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo kaŋ jaŋ, fo i ye moo doolu muta bankoo kaŋ jaŋ, moo doolu lipaa, fo a naata ka suju moo doolu la saayaa la. I be wo kuwolu fanaŋ jiibee la bankoo kaŋ jaŋ ne. I ko jongulaalu fanaŋ, i be muru la ka naa ka seedeyaaroo ke. Aniŋ fanaŋ boyinkaŋo meŋ keta musoolu niŋ dindiŋolu la, wolu bee seedeyaaroo be ke la ɲiŋ sii kotoo ɲiŋ kono. I ye a yitandi ko, ate TRRC la ɲiŋ siyolu kono, i ɲiŋ ke kuwolu meŋ ŋa a fo, wolu niŋ kuu koteenu, wolu be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be siyo be ke la, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. M baadiŋ, n si tenteŋ kibaaroo kono, n si naa jiibeeri ke ali ye kibaari Gambia mansakundaa, wo le duŋ fanaŋ ye a yitandi ko i ko tulu siŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la bankoo kaŋ, m be ɲiŋ temboo de ko saayiŋ lansiinoo de i ye a dii i la de, kundaa le be meŋ kuma la Petronor, wo le be ɲiŋ tuloo i be a sindi la bankoo kaŋ jaŋ ne i ye a yitandi. Petrono, jee mu dinkiraa meŋ ye a loŋ ko saayiŋ-saayiŋ m be tembo meŋ to ko mansakunda ye kayitoo dii i la walla m be siɲeroo ke la i niŋ wolu, ka a je ko tuloo duŋ i be a sindi la ɲaameŋ bankoo kaŋ jaŋ tembo meŋ na kiitii kumfaata mansakundaa niŋ kundaa doo teema, ate wo tulu kuwo la bankoo kaŋ jaŋ. Minista kundaa meŋ be malafeŋolu kuwo la bankoo kaŋ jaŋ, tulumaa feŋolu niŋ malafeŋolu kuwo la bankoo kaŋ jaŋ, ye a yitandi duŋ fanaŋ ko, i ko i ye siɲeroo ke le, ate tulu koloŋo doo la meŋ kumanda A4, i ye lansiinoo duŋ, i ye a sika le, i ye a dii, meŋ ye a loŋ ko i ka a ke la taarika bende daameŋ ye a loŋ ko minista kundaa ɲiŋ ye a yitandi. I ko tembo meŋ na, duniyaa la wo kiitii kundaa meŋ ye a loŋ ko wolu le be jiibeeri ke kaŋ, ate samandiroo la, African Petroleum ye meŋ ke Gambia mansakundaa la, niŋ ate wo tulu koloŋo ɲiŋ na kuwo la bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko duniyaa la wo kiitii kundaa, i naata ka kiitiyo ɲiŋ tee le tembo meŋ na Gambia mansakundaa, i la tolu le naata ka jeloo soto kundaa ɲiŋ to. Wo ye a tinna mansakundaa meŋ ɲiŋ tembo meŋ to, saayiŋ i naata ka kambendiroo ke i niŋ ɲiŋ Petrono, ka a je ko ka ɲiŋ tulu koloŋ kaasi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko Gambia mansakundaa ye kambeŋo soto i niŋ ɲiŋ kundaa ɲiŋ, biriŋ i ye kacaalu ke, kacaa meŋ ye a loŋ ko i ye kambeŋo soto a kuwolu to, minista kundaa ɲiŋ ye a yitandi. Gambia, i ye a yitandi ko ɲiŋ lansiinoo meŋ ye a loŋ ko i niŋ African Petroleum koomanto ye a dii nuŋ i la bankoo kaŋ jaŋ, puru ate wo tulu koloŋo meŋ ye a loŋ ko wo lemu Block A ti, puru ka wo tulu koloŋ kaasiŋ aniŋ Block A4, ate September karoo kono ɲiŋ koomanto, 2010. I ko biriŋ i ye bula a la, i ɲanta mennu ke la, i maŋ a kaaɲaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu kono 100 wo 600, wo be ke la i taalu ti, bari i ko i maŋ naa kuwolu kendeyaa ɲaama fo 2014 saŋo la. Wo naata a tinna, biriŋ mansakundaa faliŋo keta 2016 September karoo kono, i ye a yitandi ko de ate ɲiŋ tulu koloŋ, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta kaasi, i maŋ naa kuwolu taamandi a ɲaama, November 2017 saŋo la, Gambia mansakundaa naata ka ɲiŋ kuwo duŋ ka a taa i bulu, wo ye a tinna Gambia mansakundaa de i ye i samani duniyaa la kiitii kundaa doo to bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko biriŋ i ye samandiroo ke, ate Gambia mansakundaa naata ka wo samandiroo naata ka wolu gaɲe, Minista Fafa Sanyang, a ko i ye kontaani baake sanji 3, i be ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ kono janniŋ mansakundaa, i be i faŋ soto la ɲiŋ kuwolu kono. A ko m be ɲiŋ tembo to mansakundaa ye i faŋ soto le, wo le ye a tinna Petrono, m be ɲiŋ tembo to lansiinoo ye a sika ye a dii i la de, puru ka ɲiŋ tulu koloŋ kaasi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko a kontaanita baake, ka ɲiŋ kumakaŋo duŋ ka a yitandi Gambiyankoolu la, ko Gambiya mansakundaa ye gaɲeeroo ke ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ na le, Minista Fafa Sanyang ye a yitandi. Fafa, a ko sanji 3 i be ɲiŋ kiitiyo kono, daameŋ ye a loŋ ko a ko biriŋ i ye a kuwolu baŋ, a ko Petrono, m be ɲiŋ tembo to itolu le be ɲiŋ tulu koloŋ, i be a sindi la daameŋ ye a loŋ ko, i niŋ i ye kambeŋo soto bankoo kaŋ jaŋ. Ate ɲiŋ Block A, i ko i ye a lansiinoo i ye a dii nuŋ ate kundaa doo meŋ ye a loŋ ko wo lemu British Petroleum ti, meŋ keta BP ti, 2019 saŋo la, i ko Petrono fanaŋ ke dinkiraa daameŋ ye a loŋ ko, i naata ka ɲiŋ Block A4, saayiŋ i naata ka wo dii wolu le la, ka wo siŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, ko minista kundaa ɲiŋ ye a yitandi ɲaameŋ. M baariŋ, kabiriŋ n si tenteŋ kibaaroo kono, n si naa jiibeeri ke ali ye kibaari la Office of the Secretary General and Head of Civil Service meŋ keta ofisoo ti meŋ bota ate Nuha Touré bulu, meŋ ye a loŋ ko ate le mu mansakundaa dookuulaalu bee la ɲaatonkoo ti, anduŋ ate le fanaŋ mu Secretary General ti. A la ofisoo ɲiŋ to ka tambindi Office of the President na, i ye a yitandi ko tili fula beŋo i be wo le ke la a niŋ permanent secretarylulu mennu be bankoo kaŋ ka date September karoo tili 21 aniŋ tili 22. Daameŋ ye a loŋ ko i be kacaa ke la kuwolu la bankoo ɲiŋ kaŋ ɲaatotaa kuwolu to, ate wo National Development Plan na. Kumakaŋo to, meŋ ye a loŋ ko wo le finta ye a yitandi ko, ate ɲiŋ beŋo to a be sujuriŋ meŋ na wo le keta National Development Plan. I be jiibeeri ke la wo la ka kuwolu ka a jiibee, a be taa kaŋ ɲaameŋ bankoo kaŋ jaŋ aniŋ ɲaatotaa, muŋ ne ɲaatotaa kuwolu le soto a kuwolu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko Secretary General and Head of Civil Servant, Mister Nuha Touré, i ko a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be kacaa ke la a niŋ ɲiŋ permanent secretarylulu ka jiibeeri ke bankoo la ɲiŋ National Development Plan a be laariŋ ɲaameŋ, aniŋ a be mulu bulu to, aniŋ a kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ, aniŋ muŋ ne ɲaatotaa sotota a kuwolu ɲiŋ to. I ko ɲiŋ ɲoŋ beŋo a faamata biriŋ ate ɲiŋ bankoo la ɲiŋ moolu, bankoo la ɲiŋ moo kunu kumbaalu, i naata ɲiŋ beŋ baa ke June karoo 2019 saŋo la, i ye a ke daameŋ to nuŋ wo le mu Tendaba saatoo kono to Kiang Central. I ye a yitandi ko ɲiŋ beŋ doo, a be ke la duniyaa la wo jamaa labaŋ dinkiraa le to, meŋ keta ate wo Zoom ɲolu niŋ wo siifaalu ti, i be a ke la wolu to. Daameŋ ye a loŋ ko i be beŋ na duniyaa la wo jamaa labaŋ dinkiraa ka kacaalu ke, ka a jiibee minista kundaa wo kundaa, i la taa be ke kaŋ ɲaadii le, muŋ ɲaatotaa le be keriŋ ate ɲiŋ National Development Plan na fannaa la, ko m bulu laata wo fanaŋ kaŋ ɲaameŋ. M N baadiŋ, janniŋ m bi naa setenteŋ kibaaroo kono, janniŋ m bi taa la dibitee moo to, n si naa ɲiŋ kibaari doo naati meŋ ye a loŋ ko a be sujuriŋ meŋ na, wo le keta Brikama Lower Basic, i la marali kundaa meŋ ye a loŋ ko mu i la headmaster ka naa fo a la dookuulaalu ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko i la karammoo mu dinkiraa meŋ ye a loŋ ko a keta niisoolaa baa ti. Daa meŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ jaŋ moo jamaalu wolu le karanta jee, aniŋ hani kabii karaŋ dindiŋ jamaalu meŋ bi taa kaŋ na moo 3000 aniŋ feŋolu bee be karaŋo ke kaŋ wo karammoo ɲiŋ to. Bari ɲiŋ waatoo le kono be koleyaa kuu baa, i be wo le soto kaŋ karammoo ɲiŋ to. Wo be sujuriŋ meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko moolu ka taa ka i la karammoo, ka i la bundaalu ka i kati, i ka duŋ jee ka siiraŋolu bondi jee, aniŋ ka maana jawuyaa baalu, suutoolu ka taa i ka wo maaɲaa siifaalu i ka wolu ke jee. I ka a manda wo la fanaŋ ɲaama sabalaalu fanaŋ, i jamaa ka taa karammoo ɲiŋ to ka jee ke ɲaama saba dulaa ti. I ko ɲiŋ mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko i ka a ye soolaa baake, aniŋ i be kumandiroo ke la moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu ke, i si i miira dindiŋolu la kuwo la, mennu ye a loŋ ko wolu le ka karaŋ ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Kaatu niŋ a ye a tara ɲiŋ siiraŋolu ye sika, ye suuɲaa, ye bee bondi wo dinkiraalu to, niŋ a ye a tara karammoo naata yeleta, i ka ɲiŋ bundaalu meŋ kati, wolu be dadaa noo la ɲaadii le, aniŋ ɲiŋ dindiŋolu be siira siiraŋ jumaa le kaŋ, aniŋ kaatu siiraŋolu mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ siyaa wo karammoolu ɲiŋ to, i ko i be i kaŋo dii la. I ko i be alifaalu kumandi la, sako bankoo la poliisoolu si i maakoyi niŋ ɲiŋ moolu to mennu ye a loŋ ko i ka taa wo dinkiraa ka a ke ɲaama saba dinkiraa ti, aniŋ suutoo mennu ka taa ka i la bundaalu kati, ka taa wo dinkiraa ka a ke feeyaa dulaa ti, aniŋ mennu ka i la siiraŋolu suuɲaa, i si i maakoyi wolu fanaŋ na kuwolu ɲiŋ na. I ko i be ɲiŋ yaamaroo fanaŋ dii la karaŋ to taaliboolu mennu ye a loŋ ko wolu le be nuŋ buku 9, i la alifaalu si taa wo dinkiraa to ka i la dindiŋolu kati i la kayitoolu kamma, mennu bi taa la ate buku 7, ko kibaarolu fanaŋ ŋa a soto ɲaameŋ. Setenteŋ ali ye kibaaroo kono, Upper Fuladu la dipitee meŋ ye a loŋ ko wo le mu Honorable Sana Jawara ti, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ dipiteelu bii ɲoo sabandiŋ soto tema bankoo la dipitee moo daa meŋ ye a loŋ ko fo a wulita dipiteelu kaŋ, a ye kumakaŋ fo meŋ ye a loŋ ko a ko i ye ko don't be silly. A ye wo fo dipitee doolu le, bankoo la dipitee buŋo to de bii. Ate Honorable Sana Jawara biriŋ a wulita, a ko point of order. Temboo meŋ na Foni Berefet la dipitee meŋ keta Sunkari Baji ti, biriŋ a be diyaamoo la dinkiraa ɲiŋ to, dipitee doolu wulita ka a kuntuŋ teyi wo dinkiraa ɲiŋ to, a wulita i kaŋ, a fanaŋ diyaamuta i ye. A ko i ye ko don't be silly, ali kana wo ɲoŋ kumakaŋ siifaalu fo. Honorable Sana Jawara, biriŋ a be wo diyaamoo la, dipiteelu mennu ye a loŋ ko wolu le wulita ka diyaamu a la daaboolu kono, Honorable Majanko Samusa, Honorable Bilal G. Tunkara, ɲinnu bee keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i wulita ka i kaŋo dii a la wo dinkiraa ɲiŋ to ka a fo ko a maŋ ɲaŋ na diyaamu la. Honorable Sana Jawara ye a yitandi le ko de, n na barankaŋo na loodulaa, aniŋ dipitee buŋo na taarambuloo, m be wo le taamandi kaŋ, ka diyaamu kuu la meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a tara feŋ be fo kaŋ meŋ ye a loŋ ko senendiri ɲanta ke la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ to. Wo koolaa, a ye a yitandi Honorable Sana Jawara, a diyaamuta ka a yitandi Honorable meŋ ye a loŋ ko wo le mu Tunkara ti, ka a yitandi a la ko i si i ceekuu de, i be maaɲaa meŋ na bankoo kaŋ jaŋ, i be maaɲaa meŋ na dipitee buŋo kono, wo ye a tinna faŋ fo bankoo la dipitee meŋ ye a loŋ ko wo le mu speaker ti, a diyaamuta a ko ɲiŋ Tunkara ye ko de, ali be ɲiŋ ŋunuŋunu meseŋo meŋ na duuma, ali wolu bula wo dinkiraa ɲiŋ to. Wo koolaa biriŋ a ye wo fo, ate ɲiŋ Tunkara fanaŋ wulita a ye kumakaŋo fayi ate ɲiŋ Honorable Sana Jawara kaŋ wo dinkiraa ɲiŋ to. Wo dinkiraa ɲiŋ to, Majanko Samusa fanaŋ wulita, a wulita, cokojota wo dinkiraa fanaŋ wulita, a diyaamuta, ate maŋ daŋ wo dammaa ti, Honorable Alhaji Jawara, a fanaŋ wulita, a diyaamuta wo dinkiraa ɲiŋ to, ka ɲiŋ Sana Jawara, ka a la diyaamoo ka a kuntuŋ teyi wo dinkiraa ɲiŋ to. Speaker naata ka wuli, meŋ ye a loŋ ko wo le mu dipitee buŋo la speaker ɲiŋ ti, ka diyaamu ɲiŋ dipitee le ka a fo i ye ko, ali sii, ali ye i lamoyi ɲoo la diyaamoo la wo dinkiraa ɲiŋ to jee. Sana Jawara biriŋ a be a la kumoolu kumfaa la, a ko Honorable Majanko Samusa, a ko a ye ko, a ko Honorable Majanko Samusa ye ko, a ko a ye ite maŋ tara feŋ na jaŋ doroŋ, fo ka tara moolu batandi kaŋ jaŋ doroŋ. Majanko Samusa fanaŋ ye kumakaŋ kiliŋ fayi a kaŋ ko, i maŋ tara feŋ na fo ka moolu batandi. Bari, dipitee buŋo to m be ɲiŋ tembewo to, kacaalu be ke kaŋ ne kuu jamaa la, mennu ye a loŋ ko wo le be sujuriŋ bankoo la ɲiŋ marankaŋo ɲiŋ na. Dipitee doolu soto mennu ye a loŋ ko, i ye i kaŋo dii ko ɲiŋ marankaŋo feŋ ne meŋ ye a loŋ ko sonta kuwolu la le, aniŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu, wolu jamaa, wolu le diyaamuta, kaatuŋ ko Constitutional Review Commission, i taata bankudiŋolu kaŋ ne i niŋ i kacaata, aniŋ bankudiŋolu ye i la miira kuwo yitandi i la, woto feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na tu la kooma, kaatuŋ niŋ a ye a tara dipiteelu sonta ɲiŋ marankaŋo, i maŋ soŋ a ye tambi ɲiŋ na puru dipiteelu, puru banku moolu ye karteo fayi ɲiŋ na, woto muŋ ne ɲiŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, itolu be i ɲoŋ bankudiŋolu mennu ye a loŋ ko i ye ɲantoo soto, ko i ye ɲantoo soto ɲaameŋ, i be wolu le dete kaŋ, niŋ i faŋolu la ɲantoo la bankoo kaŋ jaŋ. Bari dipitee doolu sotota, mennu ye a loŋ ko i diyaamuta wo dinkiraa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko atelu la kumoo suutiyata dipiteelu bee ti, n si naa jiibeeri ke wo dipitee la, meŋ ye a loŋ ko ate ye meŋ fo, a ko ɲiŋ mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a tara dipiteelu, i te falindiri ke noo la hani feŋ na, ate ɲiŋ marankaŋo ɲiŋ kono, woto ate be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko ate te ɲiŋ marankaŋo ɲiŋ, a te soŋ na a la, a ko woto fo de niŋ a ye a tara bankoo la minisita meŋ be maariŋ tiliŋo niŋ tooɲaa londoo kuwo la bankoo kaŋ jaŋ, woto fo niŋ a ye a tara wo ye senendiroo ke ate ɲiŋ kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ marankaŋo ɲiŋ kono, fo ntolu dipiteelu, n se falindiri ke noo ɲiŋ marankaŋo la, walla fo n se feŋ faliŋ noo ɲiŋ dulaa le, fo n se safeeri faliŋ noo jee le. Niŋ a ye a tara wo te ke la, woto feŋ ne meŋ ye a loŋ ko nte maŋ soŋ a kuwolu ɲiŋ na. N be meŋ ke la doroŋ wo le ɲiŋ ti ko dipitee ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye wo kumakaŋo fo, n lafita puru ka wo dipitee ɲiŋ ka a samba naŋ, wo le mu Umar ti meŋ ye a loŋ ko ate le be Upper Niumi tooyaa la bankoo la dipitee moo to, ate le ye wo kumakaŋ siifaalu fo wo dinkiraa ɲiŋ to, ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko dipitee, niŋ a ye a tara marankaŋo ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ marankaŋo ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko itolu te feŋ faliŋ noo la jee, ate Umar Dabo Upper Niumi la dipitee a ye a yitandi ko woto ate te soŋ noo la, ate la kumakaŋo sutiyaata dipiteelu bee ti bii, mennu ye a loŋ ko wolu le seedeyaaroo, wolu le fintita dipitee moo to, i be diyaamu la janniŋ temboo meŋ na, m bi naa kibaaroolu la. Hani kabii, n se tenteŋ kibaaroo kono, Honorable Sekouba Dabo, Sekouba Jarju, meŋ ye a loŋ ko ate be Busumbala tooyaa la bankoo dipitee moo to, a fanaŋ diyaamuta janniŋ waatoo sutuŋ, janniŋ ka duŋ kibaaroolu kono. A ye a yitandi ko kuwo doolu be jee, a ko wolu mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko de, a ko niŋ i ko term limit, a ko ka a fo ko president ɲanta wutee fula, ka a ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a sonta a la, anduŋ kasita a la. A ko bari niŋ i naata a jiibee feŋ ne meŋ ye a loŋ ko ate faŋo kampeeɲoo ko la bankoo kaŋ jaŋ, a ko bari niŋ i naata a jiibee ɲiŋ marankaŋo kono a be jee ɲaameŋ, a ko ɲininkaari sii le de. A ko anduŋ niŋ i ko term limit, muŋ ne ye a tinna patiyoolu mennu be bankoolu kaŋ jee de, term limit dunduloo patiyoolu fanaŋ to. Muŋ ne be a tinna pati kiliŋo kono moo kiliŋo be tara pati kiliŋo to ɲaatonkayaa palaasoo la fo waati jelu? A ko ate meŋ je jee wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i be patiyoo kono i ye palaasoo ɲini meŋ keta presidentyaa ti, fo waati i maŋ a soto noo, ite ɲanta ka palaasoo ɲiŋ seyi le, i ye a ɲini kartoo fayi doo fanaŋ ye, a ye dii doo fanaŋ na. Ate Honorable a ye wo yitandi. A ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ate be a kaŋo dii la le baake. A ko wolu bee ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka duŋ bankoo la ɲiŋ marankaŋo ɲiŋ kono, ko kibaaroo ɲiŋ bulodaa kaŋ ɲaameŋ. M baadiŋ, kabiŋ n se tenteŋ kibaaroolu la, kibaaroo meŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a tooɲandi ko Honorable Lawyer Ousainou Darboe, moo le meŋ ye a loŋ ko i ko tooɲaa le mu, a ye musoo doo meŋ ye a loŋ ko i be a kumandi, musoo doo meŋ ye a loŋ ko i ko a ye a samba nuŋ police bankoo kaŋ jaŋ meŋ keta Kairaba Police Station ti. Poliisoolu la diyaamulaa Superintendent Lamin Njie a ye ɲiŋ kumakaŋo tooɲandi ko Ousainou Darboe, a taata ka musoo doo ka a la kuwo déclaré ka a samba police kundaa ɲiŋ to. Daameŋ ye a loŋ ko a ye audio le samba, daameŋ ye a loŋ ko musoo ɲiŋ nendiri jawabaalu, a ye wolu ke a la wo dinkiraa ɲiŋ to. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko musoo ɲiŋ be keta moo ti meŋ ye a loŋ ko Fatou Sumareh. I ko i ye a kumandi le ka a fanaŋ ɲininkaa, ka a la statement o taa a bulu, anduŋ i naata ka a bula a taata. Bari a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, i ko i be a la kuwolu, i be a kisikisi kaŋ ne bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ i bi naa kuu taa la kuwolu to le, ko kibaaroolu ɲiŋ bulodaa kaŋ ɲaameŋ. Hani kabiŋ m baadiŋolu, n se tenteŋ kibaaroo kono meŋ ye a loŋ ko a be sujuriŋ meŋ na, wo le keta Gambia diŋo doo ti meŋ ye a loŋ ko a be Angleterre bankoo le kaŋ, wo le fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko sojaroo le mu a ti, bari a dooɲoo sojaroo doo i ko a ye kuu ke jee de, kuu ke a la meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa le maŋ taa de. Anduŋ ɲiŋ naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko Modou Sonko, i ko a naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka gaɲeeri ke, ate ɲiŋ sojaroo meŋ ye a loŋ ko a ye kuu tiliŋ a la meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa le maŋ taa. I ko sojaroo meŋ ye a loŋ ko wo le kuu tilimbalibaa duŋ a ye a tiliŋ ɲiŋ Sonko la, ka a tiliŋ niŋ meŋ na wo le ka musilimoolu doyandi, ka kumakaŋ fo musilimoolu daameŋ ye a loŋ ko a ka a la kontaanoo yitandi ko New Zealand bankoo kaŋ biriŋ boyinkanna doo boyita jaamaŋo kaŋ, a ye musilimoolu faa jee, ko mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo ye ate kontaani baake. A ye wo kumakaŋo a ye a tiliŋ ate ɲiŋ Sonko la de. Ate ɲiŋ Derek MC Hogg, moo le meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu sojaroo le ti daameŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiŋ Sonko bee be dookuwo la dinkiraa kiliŋo to, i ko a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye Sonko, a ye ɲiŋ kumakaŋo fo a ma temboo meŋ na, biriŋ a be a fo la Sonko dammaa le moo ti meŋ ye a loŋ ko musilimoo mu a ti, wo dinkiraa ɲiŋ to ka a fo a ye ko a ka kidoo tiliŋ a la, ka a yitandi a la ko musilimoolu meŋ ye a loŋ ko i ye i faa ɲiŋ New Zealand bankoo kaŋ, i ye i faa ɲaameŋ bita kaɲaŋ na, ate meŋ bita kaɲaŋ na moo 51, a ko ye n kontaani baake, anduŋ a beteyaata baake, anduŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko musilimoolu, a ye kumakaŋ jawoo fo i ma, aniŋ a ye kumakaŋ tiɲaari jamaalu fo i ma, wo naata ka ke ko Sonko naata ka kuwo ɲiŋ ka a wulindi, ka a kuwolu samba kiitiyolu to, wo naata a tinna be ɲiŋ temboo to Sonko, a ye wo kiitiyolu, a ye a win ne, ka a je ko ate ɲiŋ kendiŋ, a ye meŋ ke Sonko la, a maŋ beŋ, anduŋ luwaa ye a boyi le, i be kururoo, i be a laa la a kaŋ ne, wo bankoo ɲiŋ kaŋ, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. M baadiŋ, m be meŋ ke la doroŋ wo le janniŋ m bi taa bantala bankoo la fannaa la, m be meŋ ke la m be dipitee doo la kacaa samba la meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye bankewo ke dipitee buŋo to, wo le mu Honorable Yakumba Jaiteh, meŋ ye a loŋ ko ate mu Tomboŋ dipitee, a ye bankewo ke dipitee buŋo ɲiŋ to. N se lamoyi Honorable Yakumba Jaiteh la, a ye kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo bankoo la dipitee buŋo ɲiŋ to. Biriŋ ate ɲiŋ siyo ɲiŋ be ke la bii waati dantaŋ, waati sutuŋ doroŋ, janniŋ m be duŋ na ate, janniŋ m bi naa kibaaroolu la ate jaŋ, n se lamoyi Yakumba Jaiteh la. kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le banke bankoo la dipitee buŋ ɲiŋ to. Ali si hakketu domandiŋ, ŋa kato, m be kato kuwo le ke kaŋ ne puru ka Honorable Yakumba kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko bii a ye dipitee buŋo to ɲiŋ kata meŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ jee, a ye kumakaŋo fo jee. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now. Baadiŋolu, m be August le kono de, September ka naa aniŋ October. Anduŋ ŋa a loŋ ne wo waatoo. Daani wala m be meŋ ke la doroŋ wo le ɲiŋ ti ko saayiŋ, Draft the constitution. There is nothing wrong for us to touch the draft where it is necessary. For example, I will give you one example. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be. The Gambia may be the smallest country in Africa, but it will host the second largest gathering of world leaders in 2022. To successfully host the OIC summit and put the Gambia on the global stage, the government of the Gambia set up OIC Gambia to mobilize resources for the implementation of key development and infrastructure projects on a scale never seen before. 20 new roads will be constructed across the country, and the Bertil Harding Highway will be expanded into a dual carriage highway of two lanes on each side from the airport to Sting Corner. All people in the Gambia deserve clean water and a constant flow of electricity. Therefore, an entirely new water system will be constructed, including new transmission and distribution networks to meet the increasing demand. In order to provide a more reliable supply of electricity, the OIC Gambia project will replace and double the capacity of the NAWEC transformers and overhead electric cables. We will equip the police with modern apparatus and technical training in an effort to keep the streets of the Gambia safe. By building the largest international conference center in the region, a five-star hotel with state-of-the-art facilities, first-class mobility services, and improving the VVIP experience at the Banjul International Airport, OIC Gambia will position the Gambia as the leading conference destination in West Africa. With our partners in the tourism sector, we will reinforce the preeminent position of our nation, the Smiling Coast, as a go-to destination. The OIC Gambia will create strategic partnerships that calls for the involvement of local talent and businesses as a matter of requirement. In short, OIC Gambia projects will create jobs, boost commerce, accelerate growth, improve the urban outlook and lifestyles of many families across the Gambia. So let's support the OIC Gambia as it prepares us for one of the biggest global events. OIC Gambia, building today for a better tomorrow. Baadiŋolu, duwaa bee duwaa, bari ali si a loŋ ko duwaa jaabi mooroolu be keriŋ. Wo to, aduŋ ali ye a loŋ ne fanaŋ ko duwaa maŋ kori kuu la. Neŋ meŋ ye a loŋ ko haajoo le be i bulu, kulloo to, walante bankee to, i suulata duwaa la, ali si ali ɲaatiliŋ meŋ ma doroŋ, wo le keta Alhaji Muhammed Lamin Jaabi. Alhaji Muhammed Lamin Jaabi, mooroo le mu a ti meŋ felentiŋ siiriŋ Fooɲi Bese saatewo kono. Jamaa baalu, wolu le ye a seediyaa ko Alhaji Muhammed Lamin Jaabi, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko doroŋ duwaa jaabi moo. Damansena, Damansena, ite wili sino. Ye, i ko ɲaadi, Bulli Soap Extras le, baadiŋolu, jaakaloo banta. Bulli Soap Extras le naata, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Bulli Shop Number 1 bala jee doroŋ, Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, Brikama saatee kono. I naata le de, i ko feŋ wo feŋ niŋ ye a tara sola jooraŋo loŋ, i ka a bee le waafi. Aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara wo le niŋ canelolu ka taa, i ka a bee le waafi. Anduŋ miŋ ye itolu la kuwo diyaa, niŋ i ye ɲinnu saŋ itolu bulu fo ka baŋ, itolu faŋolu la technicianoo le ka taa fo i yaa, i ye i muumee bee fix ali ye. Baadiŋolu, walla n ka muŋ ne batu ɲiŋ kuu diimaa la? Anduŋ ate Bulli Soap Extra, i ye faanalu soto ali ye le minnu ye a loŋ ko i ka i charge, anduŋ i ka i deŋ fanaŋ i niŋ i la remoteolu. I naata i ye faanalu siifaa bee soto ali ye minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ka i londi le walla i ka i laa. I maŋ naa daŋ wo la, i ko adaptaalu aniŋ solar boxolu minnu ye a loŋ ko bolisi saba le ka tara i la walla bolisi naani. I ye table standalu soto ali ye le, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, water dispenser, stabilizer, bolisolu minnu ye a loŋ ko i ka i charge hani i ye kuraŋo faa, ite buka a kalamuta. Moto batterylu minnu ye a loŋ ko originalolu loŋ, a siifaa wo siifaa. Tala le, anduŋ a ye musoolu sembentuyaa le, anduŋ fanaŋ a be a je la ko moo kiliŋo tara maroo la jaŋ fo wo be baŋ na bankoo kaŋ jaŋ ne. Bari a ye a miira ko meŋ ye a loŋ ko wo le mu diyaamoo ti meŋ ka a fo ko a maŋ ɲiŋ président meŋ ye a loŋ ko wo le be jee, a la wucee foloo, a be ɲiŋ wucee meŋ ko wo le be ke la wucee foloo ti, ko président na moolu maŋ soŋ wo la. A ko a maŋ a miira wo ɲanta ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko be balaŋ na la. Kaatuŋ kuu doo le naata ke jaŋ meŋ ye a loŋ ko marankaŋo wo le taamandi jee, woto ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la tana ti meŋ ye a loŋ ko be balaŋ na. Ko n baadiŋ be meŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko, n be kumandiroo ke la alifaa doo le meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu moolu le meŋ ye a loŋ ko i ka yiroolu le samba naŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa a kalamuta ko moolu jumɛn ye a loŋ ko i ka yiroolu samba naŋ bankoo kaŋ jaŋ, jamaa be jee be koleyaa kuwolu soto kaŋ baake ɲiŋ economic la kundaalu to, meŋ ye a loŋ ko wo le be Biyam, daa meŋ ye a loŋ ko i ko i la yiroolu meŋ ye a loŋ ko i ka i samba naŋ, i ka i muta bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ niŋ ŋa maanee soto meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu yiri safaarilaalu ti, niŋ ŋa a soto kibaaroo kono n si a dundi ka a ɲininkaa wo kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le be taama kaŋ itolu yiri taalaalu, yiri waafilaalu bulu, i niŋ moolu bulu, moolu teema meŋ ye a loŋ ko wo le mu economic la wo soojaroolu ti mennu be bankoo la tundoolu kaŋ sako Biyam la wo dinkiraalu ɲiŋ to. N be katoolu ke kaŋ ne niŋ ŋa a soto doroŋ, n si a dundi ka a ɲininkaa wo kuwo doo la meŋ ye a loŋ ko i la moolu ye a yitandi ko i be koleyaa kuwolu soto kaŋ baake, ate wo yiroolu la kuwo la, wo be ɲaadii le anduŋ fo a tooɲaata. Salaamu aleykum, Mister Mane. Yeah. Mister Mane, ŋa kibaaroolu soto ko ali la, atolu yiri safaarilaalu ko ali ka yiroolu meŋ safari, waatoo doo la ali be koleyaa kuwolu soto kaŋ ali niŋ economic la moolu teema meŋ be Biyam, fo ɲiŋ tooɲaata ba? Yes, a tooɲaata le kay. A kuwolu be laariŋ ɲaadii le, muŋ ne mu koleyaa kuwolu ti ali ka meŋ soto wo dinkiraalu to? Ok, ntolu la koleyaa kuwolu mu muŋ ti, ntolu ka yiroo le doku. So moto baa le be n bulu, n ka n na kodoo taa, i ye taa i ye yiroo saŋ, you know, i ye a samba naŋ. But before that, i ka taa forest le, i ye kayitoo taa, i ye kayitoo ɲiŋ saŋ i bulu, 3,500. Kono wo 3,500 o ɲiŋ, i ka foomoolu taa 500, you know, i la kayitoo ɲiŋ dookuu ye 3,000. So altogether is 3,500. Yoo, niŋ i ye yiroo ɲiŋ ɲika naŋ wuloo kono, niŋ i bi naa i si forest bondaa le, i si forestry kuntu jee. Yoo, niŋ i naata up to Biyam. So after wo siinoo, i ye i la yiroo ɲiŋ jindi, you know. But niŋ i ye a fo i ye, a ye a tara ko i la Gambia kayitoolu bee be i bulu le, because wo documentoolu minnu be i bulu, i ye i bee kuntu Gambia jaŋ ne, anduŋ i ye Mansakundaa joo le. Anduŋ ŋa a miira wo forestry ɲiŋ fanaŋ be siiriŋ Mansakundaa le. Yoo, niŋ i ye forestry joo, kodoo ɲiŋ ka taa government. Yoo, so saayiŋ itolu ka miŋ yitandi la ko, you know, ntolu la wo kayitoolu miŋ ye a loŋ na mansakundaa ye a dii n na, wo kayitoolu ɲiŋ maŋ kummaayaa itolu ɲaa koto. I ko meŋ ka a fo ali ye ko Gambia la forestry kayitoolu maŋ kummaayaa itolu ɲaa koto. Haa, haa, wo maŋ kummaayaa itolu ɲaa koto. N ko i ye ko ntolu la mansakundaa ye kayitoo miŋ dii ntolu la, wo maŋ kummaayaa, i ko nafaa te wo la. So, a diyaata ntolu ye wo, a kuyaata ntolu ye wo, muŋ diyaata itolu ye, itolu be wo le ke la. I ye a je le. So, doo faŋ ka a fo nuŋ ko, a ko kabiriŋ i ye a muta jee drive ɲiŋ, ɲiŋ ne baa komiŋ, i ye moto doolu muta jee le up to 1 year. So, a diyaata i ye waatoo miŋ na loŋ i ye a bula. So, you know, a diyaata itolu ye waatoo miŋ na loŋ i ye wolu motoolu bula. So, Gambia jaŋ moo maŋ kuu noo jee, anduŋ moo te kuu noo la jee. I ye a je le. So, anduŋ, niŋ i taata i ye a korosi baake, ɲiŋ waati ntolu a be i ko corona le be keriŋ. So, moto foloo miŋ ye a jindi jee, ŋa miŋ kalamuta, you know, yaa, because n niŋ ntolu be ɲoo kalama le waati wo waati. So, moto foloo miŋ jindi jee, about 400 pieces, a ye wo le ɲita. Yoo, moto miŋ be wo nooma, 350 pieces, a ye wo le ɲita. Yoo, moto fulanjaŋo miŋ be a nooma, 100 pieces, a ye wo le ɲita. So, i ye ɲinnu bee ɲiŋ jindi le, motoolu ɲiŋ bee sisoo, a time nte naata process o. Saayiŋ i ka motoolu minnu bee jindi jee, doolu bi jee m buka wolu kalamuta noo, because saayiŋ telephone faŋo tiloo to nte la mobile a ka flat le. Yoo, i ye a je le, so moto foloo miŋ ye a jindi about, you know, 400 pieces. About, you know, yiri wo yiri, ntolu ka a saŋ 250, 250. Niŋ i ye wo hayma, a bi taa ke la, you know, about 100,000. Wo maarii lost wo la 400,000 o. So a lost 400,000 o la, a lost a la moto le. Because right now, tenti, you know, doolu la baluwo be looriŋ i la moto le kaŋ, niŋ i naata i ye jindiroo ke, i ka baluwo bondi wo le to. Yoo, saayiŋ wo motoolu fele, i ye pieces, niŋ a raana fisiyaata, i ye i la pieces o sisi i bulu, i ye a jindi, i ye i la moto bula, i ye a loŋ i si taa dookuu doo ke noo, i ye i la dimbaalu balundi. But right now, tenti, you know, niŋ i futata Buyamu, you know, i ye a understand, i tambita Kanilai, i la kampoo kono, motoolu be randiŋ jee, minnu ye a loŋ ko i ye motoolu muta i maarii bulu. Ntelu maŋ i kanandi noo, a sembe te ntelu la, mansa moo maŋ maakoyi. Mansa moo ɲanta ka maakoyi. Hani bii faŋo, i ɲaa be n na saayiŋ muŋ na, m bota n niŋ forestry la director le bota siiriŋ, discussion la. Bari saayiŋ mansakundaa la alifaalu, ali futata wolu ma le baŋ? N futata i la alifaalu ma le because of forestry director ɲiŋ, you know, n niŋ a ye ɲoo je le. I ye a loŋ, mansa forestry kono, alifaa ti jee muŋ tambita wo la. Saayiŋ wolu ka muŋ ne fo ali ye? Forestry la director ye ɲiŋ yitandi n na, ate faŋo, you know, ate ye a maa le up to the level. So, ate fanaŋ be daamiŋ saa a korita le because a be daamiŋ, you know, kayitoolu faŋo doolu be a bulu jee, sooma i ɲanta meeting o soto la, kayitoo muŋ ɲanta taa because of, kabiriŋ i ye gaal, i ye 1 meter muta nuŋ minnu bulu. I ye i samba court le, i ye i charge, i ye a joo le, Gambianoolu le mu wo ti, i ye a joo le. But court house naata ɲiŋ ne fo i ye ko hani kabi, you know, ali te, ECOMIG soojaroolu, ali te forestry ɲiŋ, bayiri ɲiŋ driver ye i la almaanoo joo le, ali te feeroo ke, ali ye yiroo ɲiŋ hand over Gambia la forestry. But still, i maŋ soŋ ka yiroo ɲiŋ hand over, you know, Gambia la forestry, i be balandiŋ ko i te a ke la. A baraka baake, Mister Mane, waatoo be daamiŋ a banta le, ŋa a tentu, ŋa a jayi baake. A fanaŋ mu yiri safaarilaalu ti a la kafoo na kacaa ɲiŋ to bii, n te taa noo kankulaa sutu noo kaatu waatoo meŋ be jee a maŋ feŋ sii. Mais meŋ kele do wo le ɲiŋ ti ko m be Fannah Danta ɲambaasi la doroŋ n si layinoo yele, lamoyilaalu aniŋ jiibeelaalu i fanaŋ si i la miiroo kafu n kaŋ. Fannaa fula dammaa n lafita wo le kacaa la, foloo meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko n na bankoo la dipiteelu, i si Gambiyankoolu je. Dipitee doolu bii, wolu la diyaamoo ŋa a lamoyi le, bari a ye n niyo kuyaa, a ye n jaahali faŋ, wolu siita karaŋ muŋ jumaalu le kono, i karanta mintoolu le to. A ye n jaahaliyaa baake. Aniŋ wo dipiteelu, wolu be siiriŋ jumaalu le bankoo la dipitee buŋo to, a ye n jaahaliyaa baake. Kaatuŋ, niŋ a ye a tara ite be siiriŋ moolu le bankoo la dipitee buŋo to, moolu le ye i ke jee. Ŋa a miira niŋ ite be diyaamu la, i ɲanta diyaamu la wo le tooyaa la. Bari ŋa dipitee doolu tentu, ŋa i jayi baake. Meŋ be ko, Honorable Mohan Nera, meŋ ye a loŋ ko a loota ko a niŋ a la banku moolu kacaata le, anduŋ a la banku moolu ye ɲiŋ ne fo a ye, a naata wo le fo. Honorable meŋ be Kiang East, a too maŋ fenke baake, bari a fanaŋ ye wo le fo ko a niŋ a la moolu, a taata a niŋ a la moolu kacaata, i ye meŋ fo a ye, a be wo le fo kaŋ. So i ka a je ko wo dipitee siifaalu, mennu ye a loŋ ko i niŋ i la moolu kacaata, i la moolu ye meŋ fo i sonta wo le la, anduŋ i la moolu ye a yitandi le ko i ye karitawo ɲiŋ i ye soŋ a la, nte I definitely applaud those people. Bari mennu ye a loŋ ko i ka naa, i ka loo, i buka feŋ fo moolu ye i la moolu la kuwo to, bari fo ka loo individual interests, wo te ɲiŋ bankoo samba la ɲaa la. Anduŋ, niŋ ali sonta ɲiŋ marankaŋo, ali maŋ soŋ ɲiŋ na, ali kuntuta moolu niŋ i la ɲantoo teema, history will judge you wrongly. Anduŋ moolu, niŋ ali be ɲiŋ wataajoo bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, anduŋ m be a make sure la ka a je ko wolu maarii ɲolu, moolu kana soŋ i ye muru ɲiŋ palaasoolu to kotenke. Because muŋ ne mu, moolu meŋ ye i ke jee, ite maŋ ɲaŋ na ke la wolu niŋ constitution teema baariyaa ti. A ɲanta muru la moolu le kaŋ, mennu ye i kaŋo dii, i ye naa i ye kartoo fayi referendumoo to, fo i ɲanta soŋ na, fo i maŋ ɲaŋ na soŋ na. But because of muŋ ne mu, a maŋ kaari favour, i ye meŋ ke kaari la a maŋ a ke teŋ, wo le be a tinna ali te soŋ na wo la, wo nte feŋ ti meŋ be ɲiŋ bankoo samba la ɲaato. Aniŋ fulanjaŋ, Interior Ministry aniŋ Ministry of Forestry, ali taa ɲiŋ moolu nooma, mennu ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ economic soojoroolu ti, i ye moolu la yiroolu sendi i ma. Walla niŋ a ye a tara forestry ɲanta yiroo confiscate la, forestry ye a confiscate, because wolu le mu bankoo kaŋ jaŋ moolu ti, meŋ ɲanta wo luwaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. But guess what? M faŋo la bankoo kaŋ jaŋ, court order ka dii, economic ke baŋ, i ka a fo court order wo te taama la. Fo n tara banku jumaa kaŋ, fo m be Senegal waraŋ fo m be Mali le? Poliisoolu, ali be soŋ na ŋa ke tumarankewolu ti n na bankoo kaŋ jaŋ, fo ali be soŋ noo la baŋ? Niŋ Bantalaŋ bankoo moolu la security force bulu, IGP, taa economic nooma, you write to them, i ye a yitandi i la ko jaŋ mu ntolu la bankoo le ti, n na court orders, wolu ɲanta taama la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. 6999130, 6999130, 9388430, 9388430, meŋ be bantala 7593387, 7593387, WhatsApp, wolu si n kumandi noo walla n kumandilaa foloo taa. Assalamu alaikum. Aleykum salaam. M baadiŋ, too dimaŋ, i ka n kumandi mintoo le? Fati Haidara, Farato. Bisimila. Adama, nte bi taa ECOMIG la kuwo la, hani kabi soojaroolu, Senegal soojaroolu ɲinoo. Adama, ɲaatonkoolu ɲanta diyaamu la le de. Adama, ɲiŋ jutuneyaa wara baata le. Forestry, wo loŋ fanaŋ na mansakundaa ti. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kendoo ye miŋ fo, kayitoolu bee ka saŋ ne 3005. Wo ka duŋ bankoo la rankeesoo le kono. So wo koolaa ɲiŋ niŋ n na kayiti kummaalu ye i yitandi le ko itolu maŋ wo muta feŋ ti. Adama, ɲiŋ balafaa warata le de. I ye a loŋ niŋ moolu diyaamuta, sometimes doolu ka a miira le ko i be mansa le against kaŋ. Ɲiŋ ŋa bankoo je baŋ? N ɲanta bankoo le je la, because Gambia independent, i fansuŋ independent le soto. Niŋ i taata Senegal, Senegal ye half independent le soto, so Français le be jee hani saayiŋ. Jaŋ Angaleel ti jaŋ, Gambianoolu dammaa le, wolu le be mara. Baraka baake Fati, ŋa i teduŋ, ŋa i jayi, doo fanaŋ be juloo to, n si wo fanaŋ taa kaatu waatoo be jee, a maŋ feŋ sii. Assalamu alaikum, baadiŋ. Wa alaikum salam, Fadena. M baadiŋ, too dimaŋ, i ka n kumandi mintoo le? Nte Faama Alhaji, a keta ɲaadi? Alhamdulillah, Saɲaŋ. Yaa, m be a la programme lamoyi kaŋ. Gambia diŋolu, Gambia diŋ, nte meeta fo la Gambia diŋolu le. Adama Barrow ye n duŋ Senegal le bulu. Gambia diŋolu le be wuli la ye ŋa bo Senegal le bulu. ECOWAS ye muŋ ne sembe soto, fo ntolu la luwaa, ntolu la kiiti bundaa ye kayitoo meŋ dii. Wolu ye luwaa meŋ paasi, ECOMIG, Senegal le mu jumaa ti, Gambia diŋolu. M be tara la sidiŋ Senegal ne, Adama Barrow ye n duŋ Senegal. A ye n duŋ Senegal, Ghana be Gambia, Nigeria be Gambia. Ghana be jee. Wolu niŋ moolu buka jutee fo Senegal. Anduŋ Senegal le be meŋ ke kaŋ teŋ sooma, sooma niŋ i be ɲiŋ taa ka taama la. Because Adama Barrow ye fili jee le, meŋ diyaata i ye i be a ke la n na bankoo kaŋ. Wallahi summa wallahi, sooma niŋ i be ɲiŋ taa ka taama la. Senegal be bala firiŋo, ECOWAS be bala firiŋo meŋ na n na bankoo kaŋ, i ɲanta a kaaɲaŋ na le. Ɲiŋ mu maaɲaa le ti. Abaraka baake. Fuloo jotendi kensenke for nonsense. Abaraka, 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 ŋa a tentu, ŋa a jayi, doo be juloo to, n si wo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Radio kala walla i jamfaa la. Bisimila, too dimaŋ, i ka n kumandi mintoo le? Basara di le mu. Bisimila, ɲoomiŋ ko. Radio kala walla i jamfaa la. N ko. Fadera, Fadera, n na Gambia depiteelu wolu wo ye a bayi le. Bari ntolu ye depitee te m bulu de. Wo ko ɲoomi. Bii, ntolu la bankoo be furuyaa le. Depitee te jee. Furuyaa faŋo. A ko, depitee te jee. Ntolu meŋ ye a kaɲandi, ntolu ye a bayi n na patiyoo to, a te ntolu yaa. Bankoo be dendiŋ fo niŋ ŋa a kara fo i ye soninkoolu le. Aniŋ kuu kiliŋ be jee. Senegalinkoolu jututa Gambia le. Gambia mansakundaa ye kayitoo miŋ dii, ko wo maŋ important. Senegal soojaroolu, Gambia diŋolu bee tuloo be ɲiŋ na. Saayiŋ ntolu ka moo nooma muŋ ne la koteŋ? N ko, a fo dipiteelu ye moo kiliŋ maŋ jara ntolu la bataa la. Itolu ka naa kodoo nooma, moolu le ke jee. A baraka. A baraka baake, ŋa tentu, ŋa jayi baake, waatoo banta le tak, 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 tak. M be meŋ ke la doo wo le ɲiŋ ti ko, waatoo banta le tak. M maŋ a miira n si moo doo taa noo kotenke. M be Samsidin Bojang aniŋ Fatoumata Ndimma Jawara, ŋa tentu, ŋa jayi baake, itolu le muta kuu masiŋo to. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Adama Fadera, ali ma Gambia tanka la ka taa aniŋ ka taa too la. Ɲiŋ bankoo marankaŋo be bankoo la, moo be kuu kuu ke la bankoo kaŋ jaŋ, n si katoo bee ke ŋa a laa marankaŋo kaŋ, woto ali abaraka, wasalaam. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. TAF Africa Global, wolu le office daa sooneyaariŋ baa soto ali ye, i la Madiba Mall-oo kono miŋ be TAF Brufut Garden silabaa kaŋ. Niŋ commercial office-olu duŋ, i niŋ 24 hour security system le naata, standby generator, air condition, conference room miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la staffs-olu si ali la meeting-oo soto jee, aniŋ fansuŋ cash power. Niŋ a ye a tara i be office-oo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a warata, niŋ ye a tara i be office-oo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko puru moolu ye naa i tara jee i te bataa la, niŋ ye a tara i be office-oo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la dookuwo be ɲoo moyi la, wo te i la ɲiniroo bee daafaa, kaatuŋ TAF Africa Global ye ɲiŋ commercial office-olu le soto ali ye i la TAF Madiba Mall bumbaa kono miŋ be Brufut Garden silabaa kaŋ. N na telefoŋ bundaalu kumandi baŋ, miŋ mu 733 3363, 733 3363, hani kabiŋ email info@tafafricaglobal.com. Ali abaraka. The Gambia may be the smallest country in Africa, but it will host the second largest gathering of world leaders in 2022. To successfully host the OIC summit and put the Gambia on the global stage, the government of the Gambia set up OIC Gambia to mobilize resources for the implementation of key development and infrastructure projects on a scale never seen before. 20 new roads will be constructed across the country, and the Bertil Harding Highway will be expanded into a dual carriage highway of two lanes on each side from the airport to Sting Corner. All people in the Gambia deserve clean water and a constant flow of electricity. Therefore, an entirely new water system will be constructed, including new transmission and distribution networks to meet the increasing demand. In order to provide a more reliable supply of electricity, the OIC Gambia project will replace and double the capacity of the NAWEC transformers and overhead electric cables. We will equip the police with modern apparatus and technical training in an effort to keep the streets of the Gambia safe. By building the largest international conference center in the region, a five-star hotel with state-of-the-art facilities, first-class mobility services, and improving the VVIP experience at the Banjul International Airport, OIC Gambia will position the Gambia as the leading conference destination in West Africa. With our partners in the tourism sector, we will reinforce the preeminent position of our nation, the Smiling Coast, as a go-to destination. The OIC Gambia will create strategic partnerships that calls for the involvement of local talent and businesses as a matter of requirement. In short, OIC Gambia projects will create jobs, boost commerce, accelerate growth, improve the urban outlook and lifestyles of many families across the Gambia. So let's support the OIC Gambia as it prepares us for one of the biggest global events. OIC Gambia, building today for a better tomorrow. Damansena, Damansena, ite wili sino. I ko ɲaadi, Bulli Soap Extras Lee, baadiŋolu, jaakaloo banta. Bulli Soap Extras le naata, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Bulli Shop number 1 bala jee doroŋ, Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, Brikama saatee kono. I naata le de, i ko feŋ wo feŋ niŋ ye a tara sola jooraŋo loŋ, i ka a bee le waafi. Aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara wo le niŋ canelolu ka taa, i ka a bee le waafi. Anduŋ miŋ ye itolu la kuwo diyaa, niŋ i ye ɲinnu saŋ itolu bulu fo ka baŋ, itolu faŋolu la technicianoo le ka taa fo i yaa, i ye i muumee bee fix ali ye. Baadiŋolu, walla n ka muŋ ne batu ɲiŋ kuu diimaa la? Anduŋ ate Bulli Soap Extra, i ye faanalu soto ali ye le minnu ye a loŋ ko i ka i charge, anduŋ i ka i deŋ fanaŋ i niŋ i la remoteolu. I naata i ye faanalu siifaa bee soto ali ye minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ka i londi le walla i ka i laa. I maŋ naa daŋ wo la, i ko adaptaalu aniŋ solar boxolu minnu ye a loŋ ko bolisi saba le ka tara i la walla bolisi naani. I ye table standalu soto ali ye le, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, water dispenser, stabilizer, bolisolu minnu ye a loŋ ko i ka i charge hani i ye kuraŋo faa, ite buka a kalamuta. Moto batterylu minnu ye a loŋ ko originalolu loŋ, a siifaa wo siifaa, aniŋ original solar batterylu, aniŋ remote batterylu, ka taa fo i la ɲiŋ electrical ironolu puru dookuulaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ko ɲiŋ borehole masiŋo aniŋ ɲiŋ televisionolu miŋ be jamaani kutoo kono, flat screen aniŋ smart TV, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. Anduŋ i ye i la antennolu fanaŋ soto ali ye le, aniŋ satellite diskolu, ɲinnu bee le be yaa, a siifaa wo siifaa. Walla baadiŋolu, Bulli Shop Extras, wolu le naata ka n dahandi n na electrical wire kuwolu to, n na solar aniŋ n na channelolu to. Walla niŋ i lafita kuma koyoo moyi la ɲiŋ bee to, ali ŋa i kumandi telefonoo to, 918 0355, 737 0931, walla 390 2720. Bulli.